Нахасыргар үрдік үйерек күхата, саха бастакай лингвиз учуаная Семен Новгородов. Тұрыр суытынан дзенчі тағы сүз атыт салаға Иркутскайдағы агропедагогическай институтка саха филологиядың кафедрата ахылығыр. Анны саха сириттен әлдәк кейі үйерінен учуытал иділяк болбыр. Дзенчі тағы сүз атыт төт салаға Джокулскайға бастакай үрдік үйерек күхата педагогическай институт ахылығыр. Карин, Тынчы тоғыстыз беуін алты сыллаққа Бұздарсынлай университетден болбыт. Арас қайысқалақ институттар, факультеттар бар болбыттар. Тынчы тоғыстыз тоғын сылттан университет Максим Амосов атын сүгер. Тынчы оғын сылттан Қотыгылу елдіңе Иран университетден болбыт.